tornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Daria, Daria, o soi vignude ancje jo a la tô feste di Carnevâl. Ven dentri! Ma no rivi a cognossiti cun chê mascarute sui voi e il cjapiel sul cjâf. Mi cognossistu cumò? Sì, tu sês Alessandra, mandi, benvignude! Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Nâs, bocjute, spalis e voi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Nâs, bocjute, spalis e voi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Nâs, bocjute, spalis e voi. Cjâf, vorelis, pîts, zenoi. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il cjâf ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu veviso cjatât? Brâfs! Provìn a viodi cumò se o sês bogns di cjatâ i voi ta chest disen in altris 10 seconts. Vie! Ju veviso cjatâts? Brâfs! Fruts, di ce si vistîso chest an a Carnevâl? Di Spider-Man, Peppa Pig o Blancjenêf? Opûr, come che a fasevin une volte, di Arlechin, pantalon, colombine e fracanape? Carnevâl al è rivât, mil colôrs al à puartât, svuai in plene libertât, son lis mascaris tal prât. Arlechin al strenç i puigns, pantalon al alce i braçs, colombine fâs l'inchin, fracanape ti sbelee, Carnevâl al è rivât, mil colôrs al à puartât, svuai in plene libertât, son lis mascaris tal prât. Arlechin al strenç i puigns, pantalon al alce i braçs, colombine fâs l'inchin, fracanape ti sbelee, Carnevâl al è rivât, mil colôrs al à puartât, svuai in plene libertât, son lis mascaris tal prât. Fruts, jo chest an mi vistìs di strie, ma no stait a vê pôre. Maman! E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? par furlan mascare, par talian maschera, par inglês mask. Cjalait, fruts, che nol è mighe simpri carnevâl. Al vûl dî che no je mighe simpri fieste, eh? Vuê, fruts, us presenti il librut dal dì. La fieste di Inge e Bach, tirât fûr di Lis storiis di Inge Bach, di Luca De Clara, ilustrazions di Francesca Gregoricchio, edizions KV. La fieste di Inge e Bach. La siore Bosoni, tal apartament parsore di cjase sô, e veve a stâ un incuilin. Vignude la stât, l'incuilin al è tornât al so paîs e la abitazion e je tornade libare. Ce ti àno pensât Inge e Bach? Di aprofitâ dal puest par fâ une fieste, no? Cence dî nuie ae siore Bosoni, si intint. Tal dopomisdì de zornade sielte pal event a son lâts a fâ la spese ae Schlacker. I doi orsuts a àn jemplât il carel di patatinis, bibitis, biscotuts dolçs e salâts, tacis e platuts, balons di sglonfâ e vie indevant. Po si son fats judâ dai amîs tal prontâ la sale, a àn metût in bande il jet e i armârs, tiradis tun grum lis cjadreis e preparade la robe di bevi e di mangjâ suntun taulin. Par chê sere a vevin invidât ducj i lôr amîs, la copasse Linore, l'ors Amleto, i sghirats Flic e Floc, il cjan Turo, il gjat Medeo, la gjaline Visepente, la surîs Bete e ancje lis furmiis dal ort. Ma si sa, lis vôs a corin e tor dîs di sere, cuant che Inge e Bach a àn vierte la puarte dal apartament e a àn fat vignî sù ducj i animâi. Plan pa la scjale che no si svei la siore Bosoni! A jerin almancul in 100 di lôr. La sale de fieste e jere dute plene di decorazions, balons colorâts par ogni cjanton, festons di un lampadari a chel altri, coriandui sul paviment. A 10 e mieze Bach al à tacade la musiche e ducj si son metûts a balâ. Tu vevis di viodi i sghirats a movi la code a timp e Inge che e girave su se stesse pontant il cûl. E la copasse che e vuidave il trenin in pîts su la grope di un cerf che nissun nol à mai savût di dulà che al jere saltât fûr. E il vecjo Amleto che al domandave un bal lent di fâ cu lis sioris presintis. Lis furmiis a balavin in cercli e il gjat al ronfave sul sofà, intant che la gjaline e becotave lis patatinis che a colavin par tiere. Tor miezegnot la copasse Linore, cu lis cufis su lis orelis, e à alçât il volum da la musiche. No lu vessial mai fat! La siore Bosoni si è sveade e, incurioside di dut chel davoi, si è presentade cu la scove in man devant da la puarte dal apartament. A sintî il campanel di cjase ducj i animâi a son lâts a platâsi, cui fûr dal barcon, cui tal bagn, cui sot dal sofà. Nome Inge e Bach, come doi cocai, a son restâts tal mieç da la sale. Ce tantis che ind à sintudis da la parone e ce tant che a àn scugnût lavorâ la zornade dopo par netâ dut. Ma chê fieste e je stade tant biele e cussì memorabile che a Tarvis ind fevelin ducj ancjemò. Se o volês tornâlu a lei, domandaitlu in biblioteche o cirîtlu tes librariis. Mandi, Vigji! Sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê o ai vût l'onôr di cognossi Alessandra Kersevan. Cemût, cui ise Alessandra Kersevan? E je la siore che ancjemò 30 agns fa e à no dome cjantât, ma ancje componût cun Giancarlo Velicic lis cjançons dal CD Cjantis e Rimarolis. Chest lavôr al è stât ideât insiemi ae professore Silvana Schiavi Facchin, che e à ancje conseât cemût divertîsi cun chestis cjançonutis. O soi sigure che dutis lis mestris di furlan ator pal Friûl a àn cjantadis lis sôs cjançons. Mi à fat tant plasê cognossile e di vê cjantât cun jê, une esperience uniche te mê vite. Cumò voi a durmî, Vigji. Soi tant strache. Maman, Vigji. Maman, fruts. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Il purcit. Il purcit di non Alcide al coreve di burî, sgarfant vie dute la tiare cuntal cjâf simpri chê gare. Dut al dì sù e jù pal borc si alenave par New York. Maman! No sta lâ lontan, lontan, reste chi a cjalâ maman. No sta lâ lontan, lontan, reste chi a cjalâ maman. Daria, tu sês bravissime. E no sta lâ lontan, lontan, sta fer chi a cjalâ maman. E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. È importante iscriversi all'insegnamento del friulano e quindi per i genitori avvalersi di questa opportunità. Perché? Perché l'insegnamento del friulano è garantito dalla legge, prima dalla legge nazionale 482, poi dalla legge regionale 29 e più recentemente dal regolamento regionale. Quindi è una grande opportunità offerta agli alunni. È bene allora che i genitori al momento delle iscrizioni scelgano di avvalersi di questo insegnamento per come è organizzato all'interno della scuola, perché l'insegnante di friulano, che molte volte è lo stesso docente di scuola, che ha delle competenze riconosciute per l'insegnamento del friulano e quindi è inserito in un elenco regionale specifico, decide in autonomia e con flessibilità quando utilizzare la lingua friulana, che può essere utilizzata come lingua veicolare, e quindi è bene che l'intera classe possa avvalersi di questa crescita formativa che viene determinata anche da una valorizzazione di un patrimonio linguistico, culturale, geografico che appartiene ad un territorio e quindi è valido sia per chi è nato in quel territorio, sia per chi in quel territorio è arrivato, ma ha necessità di approfondire una conoscenza che naturalmente guarda al locale, ma si proietta in una dimensione europea, magari anche delle volte con l'inserimento del friulano in un contesto più ampio, plurilingue, e quindi con la possibilità di progettare anche delle relazioni, dei partenariati con altri paesi dove viene utilizzata un'altra lingua minoritaria. Per fare tutto questo poi consideriamo che la scuola ha necessità di uscire dalla propria autoreferenzialità, deve dialogare con il territorio. Quindi l'insegnamento del friulano offre tante opportunità anche in questo senso, cioè di avere degli alleati, che sono quelli istituzionali, ma anche non, e sono anche i soggetti che operano nel territorio e che a diverso titolo quindi possono integrarsi nella progettualità di scuola. Per tutti questi motivi, rinunciare all'insegnamento del friulano significa rinunciare ad una dimensione di valorizzazione di patrimonio culturale. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.